Maswala bwanja malawanza anga kuli koso mena muli ndine muli chimuza tabwasa ndi program ina ya Springbok pa Mibawa amibawa tu pano akuitenetsa anthu ambiri amene amakhala nkubabweka bagiriza awo sinesiyana nkumafusa mafuso kurali kuti nanga pana kurani special ngati anthu andale leronso dani nonso Alex Major timanena mabwereza kuti mu program ngati awawa atsaguleni mwaverere kuti muli chani musango asiye ayi timadziwa kuti muli ndi anthu okwatsalira ochuluka koma iko dzikwanitsaniso kuverera mu program ngati awawa kunena kuti aliyense adzizimvetsetsa mbali zosiyanasiyana malingana zimene zikuyenera kuvekera zinthuzo nkukhalira zinthuzo timabwera pano ife timangopanga mo record zinthuzi nkuponyerani mafolomo osiyanasiyana kuti mudzimva kuti kuseliku kuti chani chifuna onso Alex Major aja achipani cha MCP aurada achotsaja koma iwo akuti yayi sana achotse fomula a MCP sakutero komanso awozenuwo ankaka alibe udindo otakhoza kwachotsa Alex Major komanso ra Alex Major alankhula akuti chipani cha MCP chabwera zakhala sizikuchoka mboma kodi izi nzoona ife zikutidabwitsa kuti wakulankhula mphamvu zimene zakuzitenga kuti ndetete very much program imeneyi ya Springbok pa Mibawa zomwe kwambiri program ya lero ya Springbok tiri kuno kulilonge area 9 kumene tudzakumana ndi olemekezeka a Alex Major. Tikakamba za Alex Major ndi dzina ndikhulupirira kuti kwa ambiri lalira ndithu mutumo lalimba beru anali phungu komanso analinso ndi udindo ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party chimene pakadali pano chikulamulira. Pakati pati tinadzawerenga m'mapepala komanso mwina mu nyumba zofalitsa nkhani kuti iwowa pakadali pano adawayimitsa ku chipani cha MCP. Ife mene tinafotokozera kuti cholinga chathu cha program yathu ya Springbok ndikufukulirani anthu amene mwina ati angokhala sakukhala pa public life. Chifukwa lero ine Luse Kadzongo ndakubweretsani program imene kuti ticheze ndi Honorable Alex Major. Ndiye takhalani pomwepo. Honorable ndikulandireni mwavadera ndithu program wathu. Zikomo kwambiri. Last week ndikucheza so ndi Honorable ena noti Honorable Somata. Somata sulunatebo. Ko basi. Mukapita kumudzi samatolemekezeka basi. Ko basi. Ndithu. Chabwino Alex Major kenako ali kuti. Ifetu tilipo mpano. Ngati mmene mwandipezera kuno ndi kumalo kumene ndimagwira ntchito. Ndisanayambe ndale ndimachita business. Komanso ndisanayambe business ndimagwira ntchito. Mwina ndinganene kuti moyo wanga ndinagwira ntchito ku Blantyre. Company imene inatha timati Brown and Clapperton ku Makata. Ndi cham'ma late 1990s. Tacho omwe uja anabwera kuno ku Lilongwe kudzagwiranso ntchito ku company zina ku Promati komanso ku Alliance One ku Rainbow Paints kena kunanena kuti ayi tayimika manja yeseko zina business ndiye lero ko nayamba business basi kena ko pita ko kunja timaphunziro kubwerako pamalo mwatipeza pano ndi pamalo pamene timagwira ntchito ndale titapezeka kuti 2019 tasiya MP basi tinapitiriza kuzapanga business. Mwana oti mwagwira ntchito mwina sindifuna munduzo kuti mwagwira ntchito yanji koma tikamati Alex Major amagwira ntchito za ine ngati ntolankhani Luse anthu amadziwa Luse ndi ntolankhani. Are you a market? Kapena ndinu nani? Ineyo ndinganene kuti maphunziro anga choyamba ndi madiploma atatu. Diploma in business management, diploma in marketing, diploma in public relations, ndi bachelor's business administration. Ndakhala pano ndikumaliza masters yanga ya MBA. Kusezo kuti kwambiri ndi za marketing choncho. Ndiye ineyo kugulitsa ndinganene kuti company yanga yogwira ntchito yoyamba ku Brown and Clapperton ndinalembedwa ntchito ngati sales clerk kenako ndinadza pita ku marketing ngati sales representative. Ndinachoka kumeneko ndimachoka ku company ya Promat ndinali ngati sales administrator.
ntchito zimene zinthu zimene ndimagwira kwambiri kuchoka pamenepo nditagwiranso ntchito ku Alliance 1 ndinali ku quality control koma kampani yanga yomaliza kugwira ntchito inali Rainbow Paints imene ndinagwira ntchito ngati credit controller kusiya ntchito ndikuyamba business kuti zija ndaphunzira zija zimene ndapangira ena ndatsopano ndizipangire ndekha chabwino sitinakudziweni mugwira ntchito kuma kampani osewa koma tinakudziwani mutalowa mundale yes posachedwa apa tawerenga ma newspaper komanso mwina nyumba zofalitsa nkhani kumva zonena kuti ameja adayimitsa ntchito makamaka tinoti adakuyimitsani kukhala membala wa chipani cha MCP mutachoka ku MCP mmata nditachoka kwa MCP ndinabwereranso ku business yanga ineyo ndima ntchito yanga yaikulu imene ndakhala ndikugwira ntchito kwambiri business yanga ndi ya estate management ineyo ndithu ndi estate agent wankulu estate agent wankulu kuno komanso timapanga business za mbewu timagula ndi kugulitsa mbewu koma ukadaulo wanga waukulu uli kufetereza moti ifeyo timagwira ntchito kwambiri zokhudza fertilizer umwe mwatipeza pano ntchito yathu yayikulu ndi imeneyo ndine munthu wa business komanso ndili nditi ma shares kuma business ena kuno mwachidule ntchito yanga nditasiya ndale ndi imene mwandipeza pano ndikugwira ntchito kugulitsa mbewu komanso kupanga administer ma property osiyanasiyana ntchito yathu dziwika bwino dziko lonse nkumakudziwani kenako nkukasankha ukakhala public life transition inali yotani transition ndinganene kuti ndi nthawi zambiri ife anthu andale moyo wathu moyo wa public life ndi moyo wa private life umakhala moyo umodzi osiyana mundale anthu tinazolowera kuti tikamayenda anthu azikupanga recognize kombera mmanja kuti ndiwe munthu wodziwika nthawi zina is good komanso nthawi zina it's not good because you don't have your private life moti mmafinyika nthawi imeneyi timaufinyika ifwaso ungapite upite pena pake ukachiteko kachakumwa ukaona kuti kajambulidwa umaopanso olomwino ukachiteko kadansi tinakala chinyamata ukachiteko kadansi ukaona kuti aonelemekezeka tu anathyola mwendo mpaka anali ku club koma in African setup it's not on koma world over people nthawi zina you need to have your private life komanso si chinthu ndi chinthu chovuta kuchipanga just that's why mumaona kuti anthu andale amakhala omwewo basi umati ukalowa mundale umakhala ngati watemera kuti iwe munthu wandale kodi ndika addiction ndithu tikatchule choncho kapena it's an investment you are a journalist you are a journalist you are investing your life being a journalist ifeso anthu andale we invest in politics umaona kuti munthu wandale okay most of the times in African setup andale timasauka simungandiuze inuyo mwina kucheza ni ma MP amene ali ma MP mwina 20 kupeza so MP amene akuchita bwino because tima what we spend is more than what we get and kundale kulibe ndalama so umapezeka munthu uzigula mabuko siteni ndalama ulibe koma chifukwa chani anthu amathamangira kobe fatu kuona anthu akadapirabe fame ikhale fame nkhani ineyo ndikanakhala wa business wamba ino simunabwera ndipo sini makudziwani mene magwira kubia ndisine zoti kula meja sini makudziwani inuyo mwabwera kuno chifukwa choti ndine munthu wandale it's an investment that we invest in order for you to know us so ndi chimozimozi ndithu koma moyo wandale umakhalaso ndi zabwino zake zimene mwabwera pano lero basi ine kuntima kwa era kuti anthu adakakumbukira kuti kula meja komanso in politics nthawi zina you are exposed ineyo ndili munthu wandale kuli zinthu zimene ndazipeza zonena kuti sindikana zipeza ndikanakhala ndili pa ntchito zina ku parliament kuja ineyo ndinali chair wa international relations I was exposed kwambiri
ndinaliso chair wa welfare parliament yoseija, ndinaliso chair wa natural resources committee. You know, these committees you interact globally. So in terms of exposure, I have been exposed because of politics. Otherwise, I would have not been exposed in such a way. For example, ndimanyadira in my life, ndakakhala nawo pa inauguration ya Trump. Without politics, I would have not been there. Greeting people like Trump in life, you know, it's something that you live with it. Yeah. I have achieved a lot. I've been exposed a lot. I have been jumping China president. It's an exposure that you get from politics. Makambapo mwina ukumana ndatsogolera otchuka pa dziko lapansi mwanena kuti ndi zinthu zina zimene mwina simukanazikwanitsa musaku muli kunja kwa ndale zimene zija zimabweretsa chakudya chosangalatsa nchani kupanga zinthu ngati zimene zija. Munthu aliyense pa dziko lapansi zilipo zinthu zimene amafuna nchifukwa yake pamakhala anthu otchuka koma mwachidule ngati anthu andale zinthu zimenezi sizibweretsa zinthu zakudya pa tebulo. Nchifukwa chake mwandipeza pano ndikugwira ntchito imene imandipatsa zinthu zakudya. Koma wandale timafuna kutchuka ndi chinthu chabwino kwa mwina aliyense. Ndimona ngati ndi ukapolo tu kutchuka ndi kwabwino. Kuli anthu otchuka osiyanasiyana, anthu otchuka atolankhani, oyimba, osewera mpira. Ifeso andale timafuna kutchuka. Koma munthu aliyense wandale amakhalanso ndi zinthu zimene zimabweretsa chakudya pa tebulo. Kuti ana azipita ku sukulu, komanso uzikwera magalimoto, komanso uzichita zinthu zimene ukufuna kupanga achieve pa moyo wako ngati munthu. Ndiye mukati mu balance moyo wanu, moyo umene mmakhala mundale ndi moyo umene mukukhala pano omayendetsa business zanu, moyo umene mungafune ndi utiwo kuti mutakhala nawo. Both ndi zinthu zabwino kwa ine because ndale sitingasiyeso ya moti apa tayamba kale campaign ya 2025 mukhanga limondidumphira kutsogolo kuti mukayimanso ndipo limwalibweretsa tatiyeni mwayambapo campaign. Ndikungofuna kunena kuti business Kasungu West faidula patatu. Kuli Kasungu South West, Kasungu West yeniyeniyo, komanso Kasungu Central. Imene yonse inali constituency imodzi. Ndikumene ndimayimira poyambapo inali Kasungu West. So konseku ndi kumuzi kwathu. Ndiye mugwera kuti makambapo madera atatu. Panopa kumene kwathu kwenikweni ndi ku Kasungu South West. Moti kumene ndikayimira panopa ndiye kuti ndi Kasungu South West. Nanga anthu pa ground akuti chani? Akita safa tu. Anafa bwanji mbuyo. Anafa ake. Anapuma. Isana pume anafa. Amango sintha kuti wakomoka wapita ku chipatala. Ukaona landira ka oxygen kubwerera. Akita akuthukaso. Anthu akuti chani pa ground? Anthu atilandira bwino. Chifukwa chonena kuti ndikutsimikizireni kuti chinthu chimene chinandipangitsa ineyo kuti ndisakhaleso MPs kuti ndikusachita bwino constituency. Ineyo ndinganena kuti ndinali phungu mmodzi mwina amene ndinapanga perform kwambiri kuposa phungu ena ambiri kuno ku Malawi. Koma ino ndaliza ku Malawi returnance rate ya ma MP nthawi zonse imanka ikutsika-tsika. Ndikozo kupatsani chitsanzo kuti parliament muja muli anthu ngati Anjovia Lema is no longer there, Dr. Jessica Bwira is no longer there, Ahale Mkandawire is not there, Akumbo Gajala Vice President, Juliana Lunguzi. These are notable faces in politics za ku Malawi. Koma anapezeka kuti 2019 anagwa. Ndiko yodi anthu sokumudzi nthawi zina tinene muona mtima sitimaziwa kuti chimene amafuna ndi chani. Kodi anthu aja amavuta kuamvetsetsa. Ndovuta kumvetsetsa kuti kodi akufuna chani. Ndesi makhala pasi nkupanga research kuti muone kuti kodi anthuwa chimene akufunitsitsa ndi chani kuti muziyenda nawo pa page imodzi. Zimene zozo research imene italanga. Mayambano panopa. Tapanga 3 years ago 2019 ena ferita ngoluza
tinangoona kuti kuli bwino tifufuze kuti kodi anthu amafuna chani. Nde kwapezeka kuti zinthu zitatu Malawi mmene ili dziko anthu akumpoto ali ndi zofuna zawo, anthu apakati ali ndi zofuna zawo, anthu akumwera ali ndi zofuna zawo. Ndikupatsani zitsanzo ziwiri. Anthu akumpoto alibe nazo ntchito kuti MP akukhala kuti. Ndikoza kupatsani mwachitsanzo Kamulepo Kaluwa amakhala ku Blantyre. Koma amapanga perform ku constituency kwawo. Frank Mwene Fumbo amakhala ku Lilongwe uno. Koma ku constituency kwawo amavotera. Pamene anthu akumpoto amangofuna munthu wawo komanso munthu amene ndi wotchuka pa national level. Ndi zimene anthu akumpoto amafuna. Anthu apakati amafuna munthu azipezeka paliponse, azimuona daily, olemekezeka kuli maliro, alipompo agone pa matenda, akale pompo, ukakhala sukupanga ndiye kuti iweyo zako zada. Whether ukubweretsa chitukuko kaya ukutani, koma ngati sukupezeka pakati pawo daily, iwo waenda bomwebo wakuyo basi. So anthu akumwera amafuna so zawo zimeneyo amafuna. So zinthu zimene zofunika civic education kuti kodi ntchito ya MP ndi chani imene inuyo atolankhani ntchito imene isimukugwira olopang'ono. Atolankhani basi mwatisambira mmanja pamenepo. MP ayi anali ku dance inu ndiye imene ni ngani kwa inu. Bad news sells. You see? Bad news sells. You cannot sell with good news. So chinthu chilichonse pakufunika media civic education kwa Malawi. Kuti kodi ntchito ya MP after atamusankha ndikupatsani chitsanzo. Munthu MP akasankhidwa ku Malawi Parliament. Globally Malawi so ili ndi affiliate wa ma organization ena. Anthu ena amakasankhidwa so maudindo at Africa level, at global level. Ndiye kuti ma responsibility aphungu amakhala kukwera. Koma akumudziro alibe nazo ntchito zimenezo. Kali ndiwe chair of Pan Africa chani alibe nazo. Ndi zimene sipano ni ntchito yanu kuaphunzitsa Amalawi. Kuti kodi ntchito ya MP mutatha kumusankha akufunika atani. Akuti rino malowera ntchito za makhansala ma MP ali mmazikundikira chuma. Ntchito imene ngati imene iyi bwanji tiyimitse. Chifukwa chani? Chifukwa ukanena kuti timalowera ntchito za makhansala, ineyo munthu amene anatenga udindo wanga ngati MP anali kansala wanga. Unapanga handover? Ndi zimene ndikunenazo kuti ineyo ngati an individual ndimadziwa ntchito zimene kansala amayenera kugwira. Ndi zimene zandipangitsa kuti ndiluze MPzo. Chifukwa choti kansala kumutuma azikagwira ntchito kapanga izi. Amakazipangira kampeni yekha. Anthu akuti basi uyu ndi amene amadziwa kugwira ntchito. Mafuna muzigwira ntchito zijanjoli ngoti visibility. Azikuonani. Ndi zimene anthu apa Central Region amafuna. Anthu apa Central Region amafuna MP azimuona tsiku ndi tsiku. Ukamange nyumba kumudzi konko. Pamene ineyo chibadwire changa kumudzi ngachokalekale. MP kansala amakhala konko. Ndiye chimene ndifuna kunena nchonena kuti because mwina of decentralization, MPs, if you ask me, makansala they are not needed. Sakufunikaso, ukufunika kuthetsa. Makansala akufunika kuthetsa basi. Basa ukira ntchito. Kapena amakupwetekani imene adakupwetekerani ino. Palibe chimene yakuchita. Chifukwa adakupwetekani. Not chifukwa adakupweteka, koma kuti munene muone bwinobwino ntchito za makansala sizikuoneka Malawi kuno. And ineyo I'm sure titapanga revise malamulo athu. Decentralization inde ilipo. There is another way imene tingagwiritse ntchito ya decentralization. Kwa makansala ku Malawi kunoko ndosafunikira. Tingononga ndalama kuthetsa. Kani ndikuona ngati titopeza kuti program iyi ndikupita pati makhoti nthawi inotapita ku break. Kwa program ile yokhanga likuti ndinanu zambiri zoti ndichezerano nthawi ikundichepera. Koma zikuona kuti ku break sitipita. Ifa ndibwererabe kufunso lomweli. Ifa sindikumvetsa. Koma anyway, let's move on. Amecha, munali member wa MCB. Anzanu utakusintha matabwa tukwaona aya joera alowa TPP, ena alowa UTM, ena alowa chani. Maplani ano andali pakadawe pano wataneno apatavakali kuti mukayimira. Koma tikambeno kumbali ya chipani. Munthu amafunika zidziwika ndi makaka. Makaka ano ali kuti. Ndipo ndifuna ndikukonzeni.
kuti ndinali member wa Malawi Congress Party ndimafuna kukozeni kuti munakanena kuti ndino member wa Malawi Congress Party. Mudakalimo adakutothanira. Ayi ndimafuna ndikukonzeni ine ndine member wa Malawi Congress Party. Magazi kulibe register imene mungafunse kuti kodi munalowa tsiku liti mungagwira ntchito under MCP. Ndine wa kugwiritsa dzina la MCP kuti ndikupita ndikukumana ndi anthu mu dzina la MCP. ndipo olo kumudziko kumene ndikupitako ndine wa Malawi Congress Party. Tinaona tukaliposana lima ndikayimiraso Malawi Congress Party. mphamvu zimenezo mwazitenga kuti peze fe tinaona kuti inu akuyimitsani. Nkhani imeneyo lerolo sindiyankha chifukwa nkhaniyo ili ku court tikunena pano nkhaniyo ili ku Supreme Court koma ineyo ndingofuna mudziwe kuti ndine wa Malawi Congress Party nabadula momwemo makolo anga kubadula momwemo palibenso anga ndichonse asenova kwawo ine ndine ndipo mbadwa za Malawi Congress Party ndipo ngati mwabwera pano mwina mungatandiuza nkanavala cha Malawi Congress Party sindikanakulola program ino siya chipani iya koma ineyo mucheza ndi munthu wa Malawi Congress Party mukucheza ndi munthu wa Malawi Congress Party koma pa mabuku ife tudzoti ndiyo wa MCP. Ayi ndithu mabuku ake zimene zoikana kauti nkhani sili ku court ndikanakupatsaniko mwayi oti ndikulongosolereni koma chifukwa choti mwina mwandikakamiza ndinene kuti malamulo a Malawi Congress Party amanena kuti munthu akakupanga discipline any type of discipline kukupanga suspend olo kukuyimitsa olo kukuchotsa eti amanena kuti pasanapite 6 months amene wali mpakalatayo ayitanitse msonkhano waukulu wa convention kuti akavomereze kukuchotsa kwako kapena kusakuchotsa chifukwa kuchotsa munthu kuli m'manja mwa convention ya Malawi Congress Party. Ndiye ina nandilembera kalata pa 5 July chaka chatha 2022 ndiye timafika pa 5 December ndekuti 6 months yadutsa ndekuti convention sinachitike ndekuti ine ndabwereraso full member wa Malawi Congress Party. Moti mmene mukucheza pano mukucheza ndi munthu wa Malawi moti kuti kulizochitika mupita kapena mmapita ndipo ndimapita olo kalata ijeta bwera ine ndimapitabe bwanji inwe ndine makani osati makani koma ndine munthu wa Malawi Congress Party ndipo ine ndidzafa sindidzajoina so chipani china chilichonse. Mwanena kuti kalata ija ikalembedwa kalata 6 months ayitanitse convention sina itanike ndikati ndizimvetsetse mutu wanga uzitani individual decision nkhani one man show chifukwa ndinena kuti nkhani imene ili ku court musandipitirize kumene kufuwa ndikhatu kuphwanya malamulo a court koma mmene ndili pano ndikunena kuti mukucheza ndi munthu wa Malawi Congress Party ndikayimira Malawi Congress Party ndine mbadwa nzika na manyonyolo wa Malawi Congress Party weniweni wapaphata ndithu pamene mwina tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu ena amanena ati ku MCP mabweretsa chisokonezo munjira yanji akuti ayi matsutsa ayi mwina kama udindo simunasankhe bwino ayawa akhalitsa pa udindo zambirimbiri mbwerekere inoyo ngati mtolankhani zimenezo zinali zabodza azoona ine sindikuyenera kutenga mbali ine so MCP zindivuta kuyankha ngakho ndino MCP nganoteye kuchipani kuchada I think zakuti zimene bwino koma inu yati mabweretsa chisokonezo ndizimene ndinena kuti two things ineyo ngati munthu wa Malawi Congress Party sindingalole kuti zinthu zizilakwika so komanso ineyo sindingakhale chete pa zinthu zimene ndikuona kuti zikulakwika because ifeyo amamembala enieni ndi amene timachita manyazi tikamayenda kamakhala kuti zinthu zikulakwika musayiwale kuti mpaka ine ndinamangidwa nkhani yake imeneyo chifukwa choti mudalemba kalata kulemba kalata imene mpaka lero it is a living document yonena kuti mutati muyipange follow kalata ije tinalemba 2021 anthu onse amene tinalemba kalata onse kulibe onse adayimitsa onse pa zinthu zimene zinachitika anthu onse adayimitsa mukalata amene muti so it's a living document ndiye mungati kubwereza chisokonezo mwina anthu ndi amene ali achisokonezo kapena simatsata ndondomeko mwina chifukwa chisokonezo chimatotheka kuti munthu wapanga chinthu chabwinobwino koma mwina sunatsatire ndondomeko ndi ine to president ndimakumana nawo tinalemba kalata meja president ndinakumana nawo anakuitana alibwera anatitana tsono munthu onse chisokonezo angamwita amafuna mwina akamvetsetsa ndiye ndi chisokonezo munadutsa kwa SG
malamulo ake ati kuti SG ndi nyamata wathu mukati nyamata wanu mutanthauza ndi nyamata wathu kalaliki wa committee National Executive Committee amalawi Congress Party ikakhala pansi ndikupanga chiganizo munthu amene amakachipanga implement chiganizo chimene amakhala yeyo secretary general pali chinthu chofunika anthu amve kunjaku ndipo pamene secretary general amatenganso chinthu chija kumpatsa publicity secretary tayankhulani pangani communicate kwa anthu ndi mmenetu chipani cha malawi Congress Party chimayendera olemekezeka mkaka ndi secretary general wa chipani koma si woyamba kunala akatika chinja abazuka muhango osiyana so izi ndizimene tikunena kuti secretary general samakhala ndi mphamvu payekha koma national executive ikakumana ikakambirana ndiyo ja atenge ziganizo zimene ja azipitise kumali structures achipani musaoche Bulangeti mawano maliza nkukhala otani maliza ndionena kuti kunjaku anthu zonti Malawi Congress Party kuzochoka mbuma ife tabwera pano zakhazikika basi Malawi Congress Party mbuma sizachoka akutenonda ifeyo ndani atsogoleri ifeyo nanga pansi akutija ndipo Malawi ilu ndiye mwini dziko uyu ali pansi pa ground ndipo tikudziwa talamulira mu nyengo yovuta koma panopa zinthu zonse zitakonza kuyambira chaka chino cha 2023 chino muona Malawi Congress Party yosinthika imene anthu onse lero mukayenda muzinga mwina ngati munavotera zina muziwa kuti chaka chimenechi mukavotera Malawi Congress Party mota Malawi panopa ali convinced kuti MCP ndi chipani chabwino ndipo tayamba kukonza kulibe mavuto aliko koma timakonza moti anthu amene mufuna mukatiperekeze kukavota tiyeni mukatiperekeze tikavote kwa Malawi Congress Party muyembekezere zaka zina 40 kutsogoloko kuti ena asadzalamulireko ndikuthokozeni kwambiri ameja chifukwa cha nthawi imene munatipatsa zikomo kwambiri fesa tathokoza chifukwa chonena kuti tayankhulana zikomo kwambiri apanso ndi pamapeto pa program yathu ya Spinback ndiyamike kwambiri chifukwa cha feedback imene munatipatsa mu program yathu yoyamba ya Spinback kuchokera pano tizembekezerabe kuti mudzitiuza kuti ndi ndani amene mukumufuna tikubweretsereni amene mbuyomu anachita china chake pakadali pano akukhala private life chinthu chimene ifeyo tikuyembekezera kwambiri kuchokera kwa inu ndithokoze kwambiri pa kamera panali bwanali Makote komanso Lomdaka amene anali mkozi wanga wamkulu tsiku la lero tionanenso program ina ya Spinback komosa iwalo tumiza ndemanga yanu ku nambala zimene zikuyenda pasipa dzina langa ndi Luse Kadzongo tikoze kwanosa amene pokumvetsera program imene ya Spinback mwamvatu zambiri timakuwuzani muzikhala pompo program osiyanasiyana ndipo audio ngati awa osamaphonya kumayesisa kuwasagula chifukwa ife timabwera nkhanizo timabweretsa nkhani zimene zindi umboni zimene ndi information zolankhulira ndi eni yake zimene akuchita kuti uderako akupanga zotani nanga dziko likufunika chani zakhani pompo ni program ina amene akutsatira mna ndina muli chimze